Trump encabeza homenaje a víctimas de los atentados del 11-S, Estados Unidos nunca se someterá a la tiranía. El presidente estadounidense, Donald Trump, acude este martes a la localidad de Shanksville, en Pensilvania, para conmemorar los ataques del 11 de septiembre y honrar a los héroes del vuelo 93. El 11 de septiembre de 2001, el avión, uno de los cuatro vuelos que fueron secuestrados por el grupo yihadista Al-Qaeda, se estrelló en un campo en esta pequeña localidad ubicada a unos 270 kilómetros al noroeste de Washington. Los pasajeros que habían sido advertidos por sus seres queridos de los ataques contra el World Trade Center de Nueva York, intentaron hacerse con el control de la nave. El vuelo, en lugar de estrellarse contra la capital estadounidense, se precipitó a tierra en medio del campo. Desde entonces, los que viajaban en ese vuelo han sido honrados como héroes. Se cree que los secuestradores querían utilizar el avión para atacar el Capitolio, que alberga al Congreso de Estados Unidos y al Senado. Ese día de 2001 en el Congreso había pleno. Posteriormente, Trump resaltó en su discurso la inauguración de un monumento de homenaje y agregó en su discurso, «Estados Unidos nunca se someterá a la tiranía, como comandante en jefe, haré siempre todo lo que esté a mi alcance por prevenir ataques terroristas en suelo estadounidense». En ese sentido, expresó que honrar la memoria y el sacrificio de los fallecidos es prometer hacer todo lo posible por mantener a Estados Unidos en seguridad. Por su parte, miles de familiares de víctimas del 11-S, sobrevivientes, rescatistas y otros involucrados asistieron al acto del World Trade Center, en Nueva York, mientras que el vicepresidente, Mike Pence, acudió al Pentágono. La Gran Manzana recordó el 11-S con una emotiva ceremonia en la que familiares de los fallecidos leyeron los nombres de las casi 3.000 personas que perdieron la vida en los ataques de aquel día. Junto a las familias, numerosas autoridades estaban presentes en la ceremonia, incluidos el alcalde de Nueva York, Bill de Blasio, y el gobernador del estado, Andrew Cuomo. AFP.